Kids comedy, out her song, happy and playful African style. Many young female voices singing together. One young male voice answering. Short outro only. 10 seconds. Catchy melody, fun rhythm. Children choir feeling. Lyrics repeating. No chorus. babu ndi anga muhungu uko wihana mukomana kuri wihanga yumva jere narinzi wono gushikuza abyibushi none uramukunda yino uramukunda gusa nabuze kumunda muvuga oya reka yabuze ngira muvugisha gute twe duhari jewe nzokora ibishoboka byose muhore nujya mukobwa hirinda kweri nokuri rahira reka ndafise umupango mukira ofisi we mupango no ndafise umupango none mbwiye none uramuvugisha akakwangira oya basi nabuze kumunda muvugisha umva avuga ko atari umusore amuha n'umwanya ese navyo wumva yaramubwira umwanya mbizere umupango wewe uyu mungore zikasanzwe ari gisuma ndamuze kari kabo none si kabo nagenda mu telefone amwe telefone kama yitwara wala gayitwara kwese tugena tumwifatishe tuvuga ati twamufashe nguri ndamvuga cyabona kuri boga dufata ibisuma none aremera ndamunyatsi je na kibazo je mvuye mu nkuru ariko mbone yuko arasimajiro je mvuye mu uramufata muri kwa mwinge ashavuga ati bwa wendi kagahungu ni boga none none usa nkuvuga ati nje gutabara kwa rumashike gwakunda kwambara ugiye kwiba narugenda rwasa telefone urayifise aho ni sawa yagipanze kirapanze kirepuye aho rero nduya hetse wowe rero wacabaze kidagifise muhungu pango nuwonyene yarusa abana ndamucurani cyo mu nyambara nyambika nyarusa yacimba nk'umugozi ubona nani ni boroche ari wowe niboroshyeje wakoresheje umunyu asanajoje wakoresheje umunyu wewe namana oya nakoresheje amazi ashushe okay yishijoro ambara wari sawa twagi twari twakumwinze uburyo bavuga ati ndayimuha mugabo uyimuha ndayimuha kugira ngo urukundo acabona kumukira neza none mwari mubahino sawa cumuti nimero twawe rero urakoze mani kuheza amaraza kwingira Chimisha n'umupanga yari yibye umufuko w'ibigori hariya ngenda na sasanje na sasanje bari bageze phone sheri hewe nyene bayi sawa ndakure iwanyu
telefone naha ashana umuntu kumbwira neza mbonye mana cyarayi munyakira aha sheri ngira rero wari kumbwira ngo duzoza none sheri katamuzi bisazo kuza kugutegera bizoca bigenda gute reka kuvuga ko ntoza kugutegera sheri ibyo ntubivuga ibyo ntibirimo nzoza kugutegera niyo mpamvu rero ntoza kugutegera sawa si nta kibazo niwaza uzoza kundamutsa muhira nta ngorane sawa okay witeho nanje nuko mbe wa mu diaspora wawe gute ukutambye amakuru yo ahubwo nyine rero ndakubwiye uraje yanterefone ngira ngagira ati yesu we mana kiraze nukuri kw'Imana nyine aha niteguriye gute ndi mu myiteguro dasanzwe kareka ahubwo ndakubwiye narushinda mutsinda mu kadora no kumira uri nyine uzokirondera uzoca ugenda wenzo kugira ibintu uzogura none nyine kandi agira zo ahubwo nanje nyine kidakubaza kugira umbwira ukanga wowe turaza kuja mu isoko urabutunugura nyine shire muri ambaraje ngikesu we mana hewe na yo ndamuraga tubira barene Imana yarandikira amafaranga niraguze impuji naguye kw'Imana ese nuko utari wambwiye ahubwo rero ndakugira nuko oya nuko nambwiye ubu nyene byasaba ubwire kare nukuri kw'Imana nge byashitwa nyine ntibica twabiyaga byo mwijo je nanje nta nagahuzu nifite nyene keza kavuga gata nyene ntaco basi ndagukiza wanje nta kibazo uraza kuntiza ibintu mana neze ndumva nishimye sinzi ukuntu nabikubwiye Kama piano, kama baby, Limboski, kama ngine. DJ Wizzy on the beat. Asubuhi imefika, macho bado yamefumba. Unachoka na maisha. Unaona nini mkakori hahandi twaganira. Naha nyene. Hamwe yaciye dugo. Yaciye haje. Moja rukutana moja. Moja tu moyo wako. Watoto wadogo wanajua kukufanya. Uyu mwana wanakota mani. Muona nawe. Tuzigo twiza. Yo ishaye baje. Banturoke nawe. Banturoke nawe gato. Wangu seka seka, maisha ni mafupi, seka seka, ongeza siku zako duniani, kicheko ni dawa kinaponya moyoni, ukilia sana njo ucheke nasi, seka seka. Limboski wanakuja wanakufanya ufurahi, machozi yanatoka asiauzu. Mutega kadogo. Urakomeye. None umukobwa avyibushe aba mu bice. Uramuzi avyibushe uku yoba bahe. Ibo bafite amafaranga byibushe. Hey, Aba kurupa. Areka. Ngo nutubeshe. Ni hafi. Woni twahura kandi. Wewe tuzogucorera Ubwana bwino rebo urasiriha. Ubwabwino. Wezogurira inete. Inete Ajili ya furaha yako, kama uwafuati basi umejikosea. Kwa mitandao yao burudani Emaye tukagaranga we agarara hajya tumucuye ese wo kuri cakazi agarara huye
ubireke iby'ubwoba mani wowe gusa ijambo mani ndakwemera mani ntusarishe uraje abonga karibu sari sawa turashima n'ukuri nako turakubona nazanye guteka yego udufashije vrema Maisha ni mafupi sana. kandi nabe yego ndashima twaheze tori na mbona rero wapendeje yego murakoze cyane nk'abakwe cyane ma karibu rero gusa sinabamenye ni wacu mbere njyewe ndi wa muhungu umwe bagusabura telefone cindaye kugarukanira n'uwo iwe gusha karibu n'ubwikima mana karibu yego muheza gikwe genda bimufasha hama tukaba twari twifuje kugutemberera nk'uko bisanzwe abahungu batembera abakobwa n'aba bagenzi banje babiri twagendanye hama nkaba narimaze igihe ndagukunda kandi ndagukunda n'ukuri bivuye ku mutima yego tarinze guca kure aba bagenzi banje barabizi kuko nama njya kurota buri munsi sinzi ko bawitwa Devote ariko iyo ndakurose ndaguhamagara izina Devote jewe n'ukuri ko Imana ndagukunda nubwo nkenye nagoca unkengera ngo ariko ibintu birarondegwa yego none nibuka gamwene wacu wa muhungu umwe barutazari yego nibuka ko yazanye umugore nawe nyene akenye ubu afise ibiki ibihinda n'ibikuka ariko okay nawe yego hama no kuri dena sinumva ningene nabivuga no kuri dena afise umushere ndafise umushere sa dukundanye wahehe no je ndari n'umuhungu mu diaspora no uwo muhungu yoba ndusha agaciro reka nje none bisigura ko abahungu bakenye tudoca tubura abadukunda kubera tutamahera oya ntabwo muzababurana noca ndakara mu diaspora nkace nkunda wewe yaba ntamufise na kwemera ko wankorekeje ariko uri ntabwo no muhiba pe basi ngira wa kabiri basi umukobwa wese nitako aranyanga kubera iki nta mahera je ntabangu babiri no kunda kubera afise udafise amahera hoho sishobora uwo mfise arampagije umudiaspora wanje ndamukunda kandi sishobora kumuvanga je ntabwo ngendera ku ntu nugendera ku twebwe muhira baratunze ntubone narakubiswe n'ubu gusa nuko twacwanye na muzehe wanje twarashwanye kakambyara urumva twashwanye dupfa ibintu byo gutaha mu ijoro kubera n'abandi kukiyoda nataha mu ijoro cyo cyatuma mana ukuri ko byagenda kose naguhakaniye kandi sindenga kuca navuze ngenda kusoha kandi mubabarire cyane nakundi ihangana abakobwa ni benshi muzoronka n'abandi Nimeona mapenzi yamekuwa soko, yanauzwa kwa pesa, sio tena mio. Wenye mali wanacheka, wanapewa nafasi. Sisi maskini
tunabaki na machozi. Nimeiuliza dunia, kwa nini wanichukia? Jibu ni moja, kwa sababu huna kitu. Mapenzi yamekuwa biashara ya dunia. Moyo wangu unaumia kila usiku. Mapenzi ya leo hununuliwa kwa pesa. Sisi wasio nayo tutapendwa na nani, kama dunia yenyewe inatudharau kwa umaskini? Mapenzi ya leo yananifanya nikate tamaa, kwa sababu mimi ni maskini. Mapenzi ya leo sasa segunda mugabo mushasha nukaye ko bala tula sura inshallah ni mbara bagira tsanka zo kwa mutaka nyambura mutu zibutino bisaba to none kubera cyuca toka moyoni mwangu, lakini macho yako huona nilicho nacho. Unasema na kuja